Et si, après entre autres David Bowie, Bob Dylan, Nina Simone, Patti Smith ou Radiohead, nous changions complètement de registre en évoquant Dalida mais oui dans Blow Up. Bésame mucho, comme une histoire d'amour qui ne finirait pas. En effet, la chanteuse franco-italienne est depuis longtemps une icône et a de ce fait traversé l'histoire du cinéma, de quoi bien évidemment faire un petit point sur la question. Oublier pour mieux nous aimer, voilà qu'elle recommence. Alors tout d'abord, Dalida a eu droit à son biopic en 2016, réalisé par Lisa Azuelos, avec Sveva Alviti dans le rôle titre, un biopic qui fait défiler les grandes étapes de sa vie, l'enfance en Égypte, les premiers succès fin 50 avec Eddie Barclay, Je sais bien que tu l'adores. l'installation à Paris, quartier Montmartre, mais aussi les déconvenues sentimentales, les décès tout autour d'elle, la mort qui rôde, et enfin le départ tragique, un soir du début du mois de mai 1987. Pour ne pas vivre seul, des filles aiment des filles, et l'on voit des garçons épouser des garçons. Mais à part ça, eh bien Dalida a été actrice, apparaissant dans quelques films au début de sa carrière, par exemple Cet or du Nil, connu aussi sous le titre Le masque de Toutankhamon, produit par les frères Hakim au milieu des années 50, pour une apparition dansée en couleur, mais aussi dans Brigade des mœurs de Maurice Boutel dans son propre rôle, rejouant sa première audition face à Eddie Barclay, lui aussi dans son propre rôle. Ne pleure pas, bambino. À part ça, Dalida a parfois joué des rôles plus importants, notamment dans Parlez-moi d'amour, que réalise Giorgio Simonelli début 60, où elle incarne la gitane Maïka. D'où viens-tu, gitan? Je viens de Bohême. D'où viens-tu, gitan? Je viens d'Italie. Enfin, c'est connu, Dalida a vraiment joué la comédie, et cette fois sans danse ni chanson, en 1986, dans Le 6e jour, pour une rencontre au sommet avec le cinéaste égyptien Youssef Chahine, ou dans une ville du Caire infestée par le choléra dans les années 40, Dalida impressionne, en mère courage, s'occupant de son petit-fils touché par l'épidémie, et un film où elle croise, cerise sur le gâteau, Youssef Chahine lui-même, gérant d'un cinéma qui lui projette rien que pour elle, encore et encore, le mélo égyptien Le sacrifice d'une mère, l'idée d'une mise en abîme. Que les enfants sont les joyaux de la vie. Devons tout leur sacrifier, tout. Mais à part ça, eh bien, les chansons de Dalida, lesquelles sont parfois directement liées au cinéma. Il y a notamment, c'est connu, début 70, un fameux duo avec son ami Alain Delon, Parole, Parole, dont il n'existe pas de clip à proprement dit, sinon c'est quelques images recréées a posteriori. Mais tu as cette belle histoire d'amour que je ne cesserai jamais de lire. Des mots faciles, des mots fragiles, c'était trop beau. À part ça, Dalida a également adapté en chanson certaines BO de films, comme celle du jour le plus long de Zorba le Grec, ou ici du Parrain, la chanson Parle plus bas, avec une archive dont on ne se lasse pas, un passage télé de Dalida, et sur le plateau, Francis Ford Coppola lui-même, qui semble reconnaître tardivement le thème musical de son film. Mais encore, eh bien les chansons de Dalida ont été abondamment citées au cinéma et dans des genres très différents. Par exemple, dans le documentaire Mémoire d'immigrés de Yasmina Benbibi, le titre Elwa Ya Baladi pour illustrer le regroupement familial. Qu'elle m'a
صورة حلوة وكلمتين حلوة يا بلدي. Mais aussi des chansons de Dalida dans des fictions. Ici, l'ouverture du James Bond « Mourir peut attendre » pour une courte citation de « Dans la ville endormie » avant le déferlement de violence. Ou ici, dans Un petit truc en plus, la citation plus longue de Parole, Parole, un film dans lequel, rappelons-le, le personnage d'Arnaud est très fan de Dalida, photos de chevet et couette de lit à l'appui. Et emporte au loin le parfum des roses. Par moment, je ne te comprends pas. Tu veux pas qu'on dorme, Arnaud? Tu veux pas qu'on dorme? Mais sinon, eh bien les chansons de Dalida sont souvent utilisées au cinéma pour contextualiser, ancrer le film dans une période, et par exemple la toute fin des années 50, comme dans L'Instinct de mort de Jean-François Richet, film qui suit les premiers pas de Jacques Mérine dans le banditisme, avec ici la chanson Romantica, qui accompagne l'idylle entre Vincent Cassel et Elena Anaya. Sinon, dans Les femmes du 6e étage, Philippe Leguet, lui aussi, convoque Dalida pour dire cette fois le début des années 60, avec la chanson Itsy Bitsy Petit Bikini, écoutée à la radio par les femmes de ménage d'un immeuble cossu du 16e arrondissement. Une scène qui nous fait penser à Yolande Moreau dans le Tout Nouveau Testament de Jaco van Dormael, qui fait aussi le ménage sur du Dalida, et en l'occurrence sur la chanson « Il venait d'avoir 18 ans ». C'est que la plupart du temps, les chansons de Dalida permettent d'ambiancer, et ce n'est pas Benjamin Laverne, découvrant un 45 tours de Monday Tuesday dans l'antre de son frère Pierre Lotin, dans Enfant phare, qui le contredira. Mais encore, eh bien Dalida, qui a toujours soutenu la communauté homosexuelle, ses droits, sa reconnaissance, est devenue au fil des années une icône gay, et ce n'est évidemment pas un hasard si ses chansons rythment notamment le film de Gabriela Guion, Pédale douce, et plus précisément ici Salma ya Salama, qui inspire Jacques Gamblin en boîte de nuit. De même, dans La Triche de Yannick Belon, la boîte de nuit gay, tenue par Michel Galabru, fait la part belle à quelques chansons de Dalida et à ses clones, et notamment ici « Je suis toutes les femmes ». Je suis toutes les femmes, je vis vos joies et vos mélodrames. Bref, si on ajoute quelques passages télé de Dalida, entreaperçus dans les films, notamment dans Hors la vie de Maroun Bagdadi, avec Hippolyte Girardot, otage au Liban. J'aimais bien Dalida. Elle est née au Caire, tu sais. Ou dans un genre différent, dans L'un reste l'autre part, de Claude Berry, il venait d'avoir 18 ans, qui donne le sourire à Pierre Arditi. Il venait d'avoir 18 ans, il était beau comme un enfant. Sans oublier cette même chanson que regarde et écoute Roman Boringer à la fin de Mina Tannenbaum de Martine Dugosson. J'ai mis de l'ordre à mes cheveux, un peu plus de noir sur mes yeux, ça la fait rire. Et qui la replonge dans le passé, un café nocturne avec son amie Elsa Zilberstein. Au creux d'un lit improvisé, j'ai découvert émerveillé un ciel superbe. Une scène qui nous fait penser qu'on chante beaucoup de Dalida au cinéma, approximativement, comme ce Darla Dirla Dada, transformé par la troupe du Splendide au Club Med dans Les Bronzés.
mais aussi pour ne pas vivre seul, que se réapproprie Firmin Richard, seule dans la cuisine, dans 8 femmes de François Ozon. Pour ne pas vivre seul, on vit avec un chien, on vit avec des roses ou avec une croix. Ou encore « Allô, tu m'entends » que chante Jean-Pierre Léaud dans une cabine téléphonique en pleine forêt, dans Week-end de Jean-Luc Godard. Allô, allô, tu m'entends? Est-ce qu'il fait beau temps là-bas sous ton ciel? Sans oublier Parole, Parole que chante Joe Starr en cellule de dégrisement dans Do Not Disturb d'Yvon Attal. Par moments, je ne te comprends pas. Ou encore évidemment Bambino que s'apprête à chanter Jean Dujardin, alias Hubert Bonisseur de la Batte, dans OSS 117 Le Caire, Nid d'espion. Bon, là il s'agit plutôt de l'adaptation en arabe par Lily Boniche, mais dans le même temps, on pense beaucoup à Dalida dans cette scène, Le Caire, l'Égypte oblige. Et tout ceci nous a, comme d'habitude, donné des envies de classement. C'est donc parti pour notre traditionnel top 5 subjectif, celui des meilleures citations de chansons de Dalida au cinéma, en tous les cas pour nous. راكبين الناس تمشي في الشارع هواس وكل ليلة قدام بابها تستمنعها. Notre numéro 5, commençons par Nelly, que réalise Anne Aymon en 2016, qui retrace le parcours de la Québécoise Nelly Arcan, autrice d'une poignée de récits autobiographiques début 2000, comme Putain ou Folle, avant son suicide tragique en 2009. Un destin presque en écho à celui de Dalida, ce qui explique sans doute l'importance de la chanson « Le temps des fleurs » dans la fiction. Le film s'ouvre en effet par un spectacle de fin d'année de la toute jeune Nelly Arcan qui, comme un symbole, déborde, excède le playback aux grandes dames de ses parents. On était jeunes et l'on croyait au ciel. La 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 la. Et une chanson qui revient vers la fin du film lors d'une nouvelle performance saisissante à l'âge adulte et au rythme cette fois nettement ralenti comme au bord de la rupture. Dans une taverne du vieux Londres où se retrouvaient des étrangers, nos voix criblées de joie montaient de l'ombre et nous écoutions nos cœurs chanter. C'était le temps des fleurs, on ignorait la peur. Les lendemains avaient un goût de miel. Ton bras prenait mon bras, ta voix suivait ma voix. On était jeunes et l'on croyait au ciel. La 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 Notre numéro 4, nous citons régulièrement les films de Cédric Lapiche dans Bleu Up, et ce n'est pas sur un top 5 spécial Dalida que nous allons nous freiner. Alors, un air de famille que le cinéaste réalise en 1996 d'après une pièce de Jean-Pierre Bacry et Agnès Jaoui pour un anniversaire familial sous tension entre frères, sœurs et mères au café
au père tranquille, et puis bientôt, en flashback, quelques souvenirs d'enfance, rythmés par le Come prima, tu me donnes de Dalida, pour des images de bonheur familial à ralentir, à retenir, parce que fugace et finalement éphémère. Mais qu'est-ce que vous avez à me regarder comme ça, hein? Come prima, tu me donnes tant de joie que personne ne m'en donne comme toi. C'est ta bouche qui m'apporte ma joie de vivre. Et ma chance, c'est de vivre rien que pour toi. Que m'importe si tu m'aimes moins que moi. Moi je t'aime comme on aime qu'une fois. Et je reste prisonnière, prisonnière de tes bras. Comme prima, tu me donnes tant de joie. Notre numéro 3 concerne Gazon maudit que réalise Josiane Balasco en 1995 pour une citation brève mais marquante d'une histoire d'amour de Dalida qui va définitivement sceller l'idylle jusqu'ici sous-jacente entre Josiane Balasco et Victoria Abril alors que le mari Alain Chabat s'est endormi à l'étage. Une citation tout en euphorie pour illustrer une certaine plénitude sentimentale. Je voulais juste te dire au revoir. T'es gonflé, hein? Et si c'était mon mari qui était descendu? Je savais que ce serait toi. Au revoir. Au revoir. Mon histoire, c'est l'histoire d'un amour. Ma complainte, c'est la plainte de deux cœurs. Un roman comme tant d'autres qui pourrait être le vôtre, j'en d'ici ou bien d'ailleurs. Notre numéro 2 est une évidence. On connaît la chanson d'Alain Resnais sur un scénario de Jean-Pierre Bacry et Agnès Jaoui, encore, et plus précisément le début du film, Jean-Pierre Bacry lui-même, invité à dîner chez Sabine Azéma et Pierre Arditi, avant l'une des premières citations de chansons, celle de Parole Parole de Dalida et Alain Delon, et ne jamais oublier, à la découverte de cette scène, l'effet de sidération et de jubilation alors ressenti. T'es encore plus belle qu'avant. Hein, trouve pas? Faut pas l'écouter, il dit ça à toutes les femmes. C'est une sorte de réflexe, tu vois. Tu peux pas s'en empêcher. Tu es comme le vent qui fait chanter les violons et emporte au loin le parfum des roses. Caramel, bonbon et chocolat. Par moments, je ne te comprends pas. Merci pas pour moi, mais tu peux bien les offrir à une autre qui aime le vent et le parfum des roses. Moi, les mots tendres enrobés de douceur se posent sur ma bouche, mais jamais sur mon cœur. Une parole encore. Parole, parole, parole. Non, non, non. Pourquoi tu dis ça? Bon, Nicolas, je te connais, hein, je t'ai vu faire. Bon, enfin... Tu me fais passer pour qui? Mais je le pense. Non, mais je te trouve... Bon, évidemment, maintenant, tu m'as refroidi un peu. Mais ouais, écoute, c'est la vérité. Tu es belle. Enfin, notre numéro 1, nous avons commencé au Québec avec Nelly, alors terminons aussi au Québec avec Les Amours imaginaires de Xavier Dolan évidemment, film qui fait la part belle au Bang Bang version Dalida, qui retentit longuement et à plusieurs reprises, et notamment lors des préparatifs de Monia Chokri et Xavier Dolan devant le miroir, avant de retrouver Nils Schneider au café, une scène au ralenti, très très ralenti, où tout sera fétichisé, le maquillage et le parfum, les coupes de cheveux et les robes, la cigarette et les murs, les sourires et les baisers, bref, une scène qui inspire et qui donne 1000 idées
1000 envies de nouveaux top 5 dans Bleu Up. Mi ricordo quando noi eravamo due bambini e puntavamo le pistole dai cavalli a dondolo. Bang bang, io sparo a te, bang bang, tu spari a me, bang bang, e vincerà bang bang chi al cuore colpirà. Son passati gli anni e poi noi ci siamo innamorati, correvamo per i prati, tu scherzavi insieme a me, bang bang, per ridere, bang bang, sparavi a me, bang bang, e vincerà bang bang chi al cuore colpirà. Certo non scherzavi tu quando mi sparavi al cuore, nel mirar non sbagliavi mai, prova a negare se tu puoi. Ora non mi ami più ed ho sentito un colpo al cuore quando